Gefa þarf eftir áformið mikla afkomu ríkissjóðs segir fjármálaráðherra sem ætlar að leggja til breytingar á fjármálastefnunni fyrir Alþingi. 40 milljörðum munar á nýjustu spá og áætlun. Theresa May tilkynnti í morgun að hún ætlaði að segja af sér sem formaður breska íhaldsflokksins en hún gegnir embætti forsætisráðherra uns eftirmaður hennar hefur verið kjörinn. Icelandair þarf að fella niður ríflega 200 flugferðir frá Keflavíkurflugvelli á tveimur mánuðum vegna max 8 þotanna sem fara líklega ekki í loftið fyrr en í haust. Afstaðan til landtöku byggða Ísraela í Palestínu stóra brotalínan í afstöðu almennings, segir stjórnmálafræðingur í Tel Aviv. Helmingur kjósenda ósáttur við stefnu stjórnvalda. Flugstöðin á Hólmavík nú í eigu sveitarfélagsins og hefur fengið nýtt hlutverk. Hún hýsir Brits, Lions klúbbinn, jóka og samkomur eldri borgara. Komið sæl. Fjármálastefnu verður breytt í ljósi nýrrar hagspárum samdrátt í stað hagvaxtar. Hvað ríkissjóð varðar munar 40 milljörðum. Fjármálaráðherra ætlar að leggja breytingar fyrir Alþingi. Bjart var fyrir utan ráðherrabústaðinn við Tjarnargötu í morgun þar sem ríkisstjórnin sat á löngum fundi. Þar voru líka þeir alþingismenn í fjárlaganefnd sem sitja í stjórnarflokkunum. Umræðuefnið var kannski ekki alveg eins bjart en fjármálaráðherra kynnti endurmat áhættu þátta við framkvæmd fjárlaga og greinagerðum afkomu ríkissjóðs á fyrsta fjórðungi ársins. Á fundunum þá kynnti ég áform að leggja fyrir þingið tillögu breytingar á fjármálastefnunni. Þannig að við tökum til endurskoðunar áform okkar afkomu opinbera fjármála á næstu árum. Það einfaldlega þannig að það munar það bil 40 milljörðum á heildar afkomunni fyrir ríkissjóð á nýjustu hagspánni og þeim sem við áður byggðum á. Og þetta kallar á viðbrögð, við munum þurfum að grípa til ákveðna ráðstafana og gefa eftir áform mikla og góða afkomu á ríkissjóði en samt sem áður stemt að því að ríkisfjármálin verði í jafnvægi. Fjármálaráðherra kynnti fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar 5 dögum áður en flugfélagið WOW Air fór í þrot í lok mars. Hagstofa birti þjóðhagsspá 10. maí og gerði ráð fyrir 0,2% samdrætti á árinu en 9 ár síðan síðast var samdráttur hér. Í fjármálastefnunni ákveðið afkomumarkmið og fjármálaáætlunin þarf að byggja á því. Áætlunin frá því í mars gerir það ekki miðað við nýjustu spár. Hagkerfið mun ekki vaxa á þessu ári samkvæmt spám heldur mögulega að dragast aðeins saman. En síðan heldur vöxturinn áfram og þannig má segja að útliti sé á marganhátt gott. Við erum að koma úr mjög góðri stöðu og við höfum búið í hæginn fyrir þessa breytingu. Þú leggur þetta fyrir þingið. Áttu við vona því að vera samþykkt núna að geyma svona haust? Ég held að það muni nú allir sjá að það nauðsynlegt að taka þessar ákvarðanir núna. Theresa May, forsætisráðherra Bretlands tilkynnti í morgun og hún ætlaði að segja af sér leiðtoga embætti íhaldsflokksins 7. júní. Afsögn Theresa May kemur ekki á óvart. Henni hefur þrisvar mistekist að fá þingi til að samþykkja samning við Evrópusambandi útgöngu Bretlands úr sambandinu þegar hún reyndi það fyrst beið ríkisstjórnin mesta ósigur í þinginu nokkru sinni. The eyes to the right 202, the nose to the left 432, so the noes have it, the noes have it, unlock! May reyndi þó tvisvar aftur. Þegar það gekk ekki reyndi hún viðræði við stjórnar andstöðunar sem fór út þúfur. Þegar May tilkynnti fyrir vikunni að hún ætlaði að koma til móts við kröfur verkamannaflokksins og reyna í fjórða sinn að koma samningnum í gegnum þingið, brast þolinmæði margra samflokksmanna hennar. Andrea Leadsom tilkynnti afsögn sína á ríkisstjórninni og ljóst var að fjarað hefði undan forsætisráðherranum. Hún gaf svo upp í morgun og lét undan þrýstingum að segja af sér. So I am today announcing that I will resign as leader of the Conservative and Unionist Party on Friday the 7th of June so that a successor can be chosen. Theresa May hefur löngum þótt köld og eiga erfitt með samskiptin undir lok ávarps hennar í morgun lá við að hún beygði af. I will shortly leave the job that it has been the honor of my life to hold. The second female prime minister, but certainly not the last. I do so with no ill will, but with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love.
Já, þetta var heldur betur dramatist en það var alltaf hægt annað en að kenna í brjóstum til þessum megin hver verða eftirmæli. Já, eins og staðan núna þá eru það flesti sem að telja að hún hafi verið rangur maður á röngum tíma og engan veginn ráðið verkefni. Eftir hún tók við þá gerði hún þau reygin mistök að búa til kostninga og glata meiri hluta íhjarsflokksins í neðri málstöðu breska þingsins. Og eftir það var hún ofurseld harlínu brexitistum í eigin flokki og sambandsinnum á Norður Írlandi og hvorugur þessara hópa var tilbúin að gefa eftir af harlínu stefnu sinni. Það hefur verið svona sagt hann að hún sé svona mítaskonungur með öðvugum formerkjum, allt sem að hann snerti varð á gulli, allt sem að hún hefur snert hefur molnað niður og hrunið. Hvort hún fái þann dóm að verða vesti forsætisráðherra Breta á síðari tímum, veltur á því hvernig eftirmanni henni, honum eða henni tekst upp. En það alltaf líkur það ekki af því að það verið Boris Johnson? Eins og staðan núna, þá virðast alltaf líkur á því þingflokkurinn á núna að velja úr hópi þeirra sem að gefa kost á sér til þess að taka við leit á embættinu. Svo eiga almennir flokksmenn að kjósa þá tvo. Verði Boris Johnson annar þeir eru mjög líklegt að verði næsti leit og íhers flokksins og forsætis á þeirra því hann nýtur vinsælda meðal almennir af flokksmanna. En þá kannski stóra spurningin, verði verkefni þetta risavaxna verkefni eitthvað auðveldara fyrir næsta forsætis á það? Varla. Staðan, hún breytist nákvæmlega ekki neitt við brottvöld til þessi megi. Það ennþá sama staðan uppi og var. Brexit hefur þegar haft gríðarlega mikil áhrif á breska þjóðasál, á brest efnahagslíf. Bresk stjórnmál hafa raunverulega verið í fristi frá þjóðaratkvæðagreiðslunni fyrir 3 árum. Það gerist ekki neitt, þjóðin virðist algjörlega klofin í tvennt og fólk verða æð þvermósku fyllra í sinni afstöðu. Sem sagt, það sama sjólag, það sama veður, engin sjókort, það breytist ekki neitt þó að skipt verði kallinn í brúnni. Það nú heila málið. Takk fyrir að útskýra þetta fyrir okkur hérna bói. Og við snúum okkur að öðrum fréttum því Icelandair þarf að endurskipuleggja leiðakerfi sitt í þriðja sinn vegna Max 8 þotanna sem taka ekki flug fyrir í haust í fyrsta lagi. Fella þar niður 200 flugferðir á Keflavík á 2 mánuðum. Ekki liggur enn fyrir hvenær Boeing Max 8 þoturnar geta haldið aftur í háloftin en þær voru kyrrsettar eftir 2 mannskæð flugslys. Bandarísk flugfélög binda vonir við að Max 8 vélarnar fái að fljúga að nýju í síðasta lagi miðjan ágúst. Icelandair hafði reiknað með 9 Max 8 þotum miðjan júlí. Starfsfólk flugfélagsins nú að endurskipuleggja leiðakerfið og hafa samband við farþega sem eiga bókuð flug sem raskast. Það liggur ekki fyrir hvað þetta hefur áhrif á marga farþega. Flestar ferðir sem falla niður eru til Evrópu. Þetta eru ríflega 200 brottfari frá Keflavík og þessu tímabili sem við erum að taka út núna við þessa breytingu. Flugfélaginu skylt að koma farþegum sem eiga bókuð flug á áfangastað, ef ekki með sínum vélum þá með öðrum félögum. Farþegar eru beðnir að uppfæra bókunar upplýsingar sínar með réttu netfangi og símanúmeri og fylgjast með tölvupóstinum. Því margir hafa fengið meldingu eins og þessa og eru beðnir að hafa samband við söluskrifstofu. Í stað Max 8 þótana sem Icelandair hafði fest kaup á hefur félagið gengið frá leigu á 4 Boeing vélum sem eru stærri en Max 8 þóturnar út september. Og þannig náðu að minnka áhrifin enn frekar. En það nóg? Nei, þess vegna erum við að taka út nokkur flug og fækka sætum 5%, þannig að við erum ekki alveg að ná að brúa bilið, en næsti því. Hvað þetta að kosta flugfélagið? Það liggur ekki alveg fyrir, en þetta kostar talsvert, þetta bæði kostnar og tapaða tekjur og við að sjálfsögum erum að taka það allt saman og erum í viðræðum við framleiðandann, Boeing, að við ætlum að fá þetta bætt. En þetta hlýtur að hlaupa á miljörðum? Ég ætla ekki að fara að nefna neinar tölur núna. Isavia mátti stöðva flugvél ALC flugvélaleigunar og nota hana sem tryggingu fyrir greiðslu þeirra gjalda sem WOW skuldaði. Þetta niðurstaða Landsréttar. Dómstóllinn tók ekki afstöðu til þess hvort Isavia ætti kröfu á ALC að fyrirtæki greiði skuldir WOW við Isavia. Oddur Ástráðsson, annar lögmanna ALC, segir að úrskurðurinn sé vonbrigði og möguleiki á að óska áfrýjunarleyfis til Hæstaréttar verði skoðaður. Umræða þriðja orkupakkan stendur enn á Alþingi þar sem einungis þingmenn Miðflokksins taka þátt sem vilja að málið verði tekið af dagskrá. Forseti Alþingis biðlaði til þeirra takmarka ræðuhöld og sagði að frelsi eins mætti ekki vera á kostnað frelsis annars. En forseti ítrekkar þessa hvatningu sína til þingmanna Miðflokksins, hvort þeir sé ekki tilbúni til að huglega nú
milli funda hvort þeir geti ekki farið að takmarka ræðu höld sín eða dregið þannig úr þeim að ljúka megi þessari umræðu og ganga til atkvæða málið og ljúka því samkvæmt leikreglum lýðræðisins og þingræðisins sem hér gilda. Að meiri hluta viljinn ráði. Þetta var klukkan 9 í morgun, fundur hófst á 9 klukkan hálf 4 á samtali miðflokksmanna þriðja orkupakkan sem þó lýstu því yfir að þeir væru tilbúnir að taka tillit til óska forseta Alþingis og stytta andsvör. En hver lengi mun umræðan standa enn? Einfaldast væri ef að forseti myndi taka málið á dagskrá tímabundið, hleypa öðrum málum inn og taka það síðan aftur á dagskrá eftir einhverja daga. Finnst þér það eðlilegt í ljósi þess hve breiður meiri hlutur á bakvið þetta mál? Já, það mér sé engar hérna í raunni engan meinbug á því. Helmingur Ísrael er ósáttur við stefnu stjórnvalda í Jerusalem landtökubyggður á Vesturbakkanum, segir ísraelskur stjórnmálafræðingur sem reglulega mælir afstöðu almennings þar í landi. Íbúum hefur fjölgað jafnt og þétt í landtökubyggðum á undanförnum árum og áratugum. Það ekki einfalt að útskýra stöðu mála á Vesturbakkanum, en byrjum á þessu korti. Græna línan afmarkar landamæri Ísrael og Palestínu. Austan hennar Vesturbakkinn, vestur á hann í Jórdan. Ísraelsmenn hafa haft tögl og haldir á Vesturbakkanum síðan 1967, en á 10. áratug síðustu aldar með Oslo og samkomulaginu svo kallaðan var samið yfirráð. Á svæðum A fara palestínumenn með fulla stjórn, á svæðum B fara palestínumenn með borgaraleg völd en ísraelsmenn sjá öryggismál og á svæðum C ráða ísraelsmenn. Og það einmitt á svæðum sé þar sem landtökubyggðir hafa aðalega verið reistar. Fyrstu árin eftir 1967 bjuggu þar aðeins nokkur þúsund manns, núna 600,000 ef austurhluti Jerúsalem talinn með. Rauðu línurnar á kortinu tákna varnarveggi nálægt landamabyggðum. Following the Six Days War, Israel found itself in control of the West Bank. Now the status of the West Bank is of a disputed territory. Because the partition plan of 1947, which created the independent state of Israel, was rejected by the Arab side. We are more than willing to discuss the future of this territory, and this is why we signed the Oslo agreements with the Palestinians, exactly with the purpose of discussing together what will be the future of those territories, and with the purpose of the creation of a Palestinian sovereign entity. Opinber afstaða stjórnvalda í Jerusalem að Vesturbakkinn sé umdeilt svæði. Sameinuðu þjóðirnar og margir aðrir tala hernuminn svæði. Stjórnvöld í Ísrael hafa ítrekað verið gagnrýnd á alþjóðavettvangi fyrir að leyfa landtökubyggðir og það ekki síður deilt þar í Ísrael. In terms of settlements, it is the major wedge issue dividing left, right and center. It splits the center. Half of the center thinks like the left and they're against settlements. Half of the center thinks like the right and added on to the right population, that's a majority who supports settlements among the Jewish population. If you look at the entire population, they're split down the middle. Well, we don't see the settlements as an obstacle to peace. If you ask all Israelis or most Israelis, they will tell you that peace is the most essential thing here in this part of the world. And we are willing to go to far-reaching compromises in order to have peace with the Palestinians, as long as we know that the Palestinians recognize the legitimacy of our existence and recognize the fact that Israel is the state of the Jewish people. And for the moment, unfortunately, the Palestinians have been running in circles around the issue and they do not want to say clearly that they recognize the legitimacy of our existence. The issue of settlements is interesting because in a way Israel can claim a lot of truth to its narrative. The Palestinian leadership is problematic right now. They are divided. They have not been forthcoming about the kinds of concessions Israelis would want. There are lots of reasons and you know and they have used violence over the years. Those are legitimate arguments, but what destroys the Israeli argument of claiming to be peace seekers is the fact that they continue to expand settlements. All of the government communication about Israel seeking peace and just waiting for the Palestinians falls apart when you look at the fact that settlements are constantly growing. And we know settlements are constantly growing despite the government saying they're not because you just have to go and look at them. Björn, þið voruð í Ísrael, þú og Freyr Arnarsson, kvikmyndatökumaður, ekki bara fylgjast með Eurovision í Tel Aviv, greinilega. Nei. En líka til þess að fjalla ástandi þarna og þessari langvinnu deilu ísraelsmanna og palestínumanna. Mikið rétt, við vorum ekki bara í Tel Aviv, við fórum til Jerusalem, við fórum yfir á Vesturbakkan til að kynna okkur aðstæður og ekki síður til að ræða við fólk sem að stendur
ja, situr beggja vegna borðsins í þessari deilu. Það er stundum talað um að þetta sé hinn fullkomna deila. Það er að segja að það sem að báðir aðila segjast hafa fundið hinn endanlega rök og hinn endanlega sannleika og sína hlið á þessum málum og maður finnur svo sannlega fyrir því þegar maður er á það. Og þið ætlaði að hafa framhald á þessum fréttum? Já, þetta er kvöld var sérst fyrsti kaflinn um landtökubyggðir. Við ætlum að halda áfram að fjalla landtökubyggðir á morgun og förum þá til Hebron sem mjög sérstök borg á Vesturbakkanum. Þar búa sem sagt 200.000 palestínumenn og nokkur hundruð ísraelsmenn sem hafa tekið sér land þar inn í miðri borg sem í rauninni einsdæmi á Vesturbakkanum. Á mánudaginn ætlum við að halda áfram með umfjöllun um flóttamannabúðir á Vesturbakkanum. Það verður umfjöllun um umhverfismál og hvernig þau tengjast inn í þessa langvinnu deilu. Og svo höldum við áfram þar sem að svona fram eftir næstu viku að segja frá svona hvernig við upplifum þetta ástandana. Þetta ljóma vel. Takk fyrir útskýrða fyrir okkur Björn Málmqvist. Og við snúum okkur að öðru því forstjóri póst- og fjarskiptastofnunar segir nánast útilokað að stofnunin hefði getað komið í veg fyrir rekstrarvanda Íslandspósts. Póst- og fjarskiptastofnun hafði ávallt sinnt lögbundu eftirliti með Íslandspósti. Eins og greint var frá í fréttum í gær skoðar samgönguráðuneytið nú hvort Póst- og fjarskiptastofnun hafi sinnt lögbundnu eftirliti sínu með fjárhagsstöðu Íslandspósts. Það mjög mikilvægt að skilja í þessu samhengi í hverju lögbundið eftirlit felst hvað var það fjárhag fyrirtækisins. Það felst annars vegar í því að tryggja að allir landsmenn geti notið póstþjónustu, það kallað alþjónusta, og hins vegar með því að hafa eftirlit með því hvernig alþjónustan er fjármögnuð, en hún er fjármögnuð í gegnum einkarétt Íslandspóst og því að bera út 50 gramma bréf. Þetta er andlag eftirlits okkar og við höfum ítarlega fylgst með þessum þáttum í rekstri fyrirtækisins. Í ljósi þess hvernig rekstrarvandi Íslandspósts er samsettur telur hann því nánast útilokað að stofnunin hefði geta komið í veg fyrir rekstrarvanda Íslandspósts. Þrátt fyrir að mikið tap hafi orðið í alþjónustunni hafi stofnunin heldur ekki geta brugðist við því til að mynda vegna þess að stofnunina hafi skort heimildir til að breyta gjaldtöku af útlandasendingum. Þá segir Hafgeir að Póst- og fjarskiptastofnun hafi ekki getað borið ábyrgð á að kanna hvort fyrirtækið var rekstrarhæft áður en hún veitti því rekstrarleyfi. Við getum ekki borið og berum ekki ábyrgð á heildar afkomu félagsins. Það verður stjórn og forstjóri axla ábyrgð á. Jóga, brits og samkomur eldri borgar eru meðal þess sem flugstöðin á Hólmavík hýsir. Við erum alsæl hérna segir formaður félags eldri borgara í Strandasýslu. Víða land eru litlar flugstöðvar sem hafa tapað hlutverki sínu sem slíkar. Flugstöðin á Hólmavík hefur hins vegar fengið nýtt hlutverk. Það er komið einu sinni viku hérna og þá spilum við og drekkum kaffi og spjöllum. Höfðu bara notalegt, það er engin skylda að spila. Aðalatrið er að hittast og tala saman. Hvernig hentar flugstöðin í þessa hittinga? Rosalega vel. Svo passlega stórt og þægilegt fyrir okkur og sveitafélagið er búið að laga svolítið til hérna. Eldri borgarar hafa hist í flugstöðin í 20 ár í samkomulagi við Isavia. En síðan sveitafélagið eignaðist stöðin í vetur hefur hún fengið fjölbreyttara hlutverk. Hér er tafla Britsfélagið og Lions klúburinn, eldri borgarar eru hérna og svo kvatastöðin hérna sem er svona sjálfseflingasetur sem að ég rek hérna á Hólmavík. Þá kennir Ester jóga í stöðinni. Það er líka svo skemmtilegt að öll þessi fjölbreytta jákvæða starfsemi sé hérna saman að gera ótrúlega ólíka hluti en það er samt einhvern veginn allir bara að vinna svona bættu lífi og hag fólksins í þorpinu og að hafa eitthvað skemmtilegt að gera. Svo það bekkurinn, sólarmegin. Eitthvað sagði að þetta væri slúðubekkurinn, er það rétt? Nei, það er ekki slúðra. Þetta eru bara rætt þörfustu mál í hverju sinni. Mér finnst svo gaman að heyra kjaftasögur. Við erum allsælið. Útsýnið og góða veðrið og allt. Þúsund íslensk ungmenni söfnuði saman á Austurvelli í dag til að krefjast aðgerða í loftslagsmálum. Þetta er 14. loftslagsverkvallið hér á landi, en í annað sinn sem það er hluti af samræmdu alþjóðlegu verkvalli. Hvenær viljum aðgerði? Núna! Hvenær viljum aðgerði? Núna! Við viljum aðgerði núna snart! Við viljum aðgerði núna snart! Gengið var frá Hallgrímskirkja á Austurvelli þar sem var útifundur og tónleikar. Mótmælin er að fyrirmyndinnar sænsku Gretu Thunberg og dagurinn markar 40. viku hennar í loftslagsverkfalli. Krefjist aðgerða í loftslagsmálum áður það enda orðið of seint. Hvað viljum við?
Við finnum fyrir því að það einhver vilji og það bara von fyrir okkur en við viljum í rauninni bara sjá yfirlýsingu neyðarástands. Við viljum lofvörð og treysta á það að aukið fjármagn verði veitt í aðgerðir gegn breytingum á loftslaginu. En af hverju mættu ungmennin á Austurvöll? Af því að hlýnun jarðar ömurleg og við mótmælum. Já, og bara það bara hið mesta vandamál sem við stöndum fyrir núna, það þarf að gera eitthvað í því. Út af því að loftslagsmál alvarlegt mál sem að kemur okkur öllum við og mun hafa áhrif á alla á jörðinni. Því að við viljum eiga góða framtíð og við viljum að fólk, ég vil eiga náttúru og góðan mat og dýr og ég vil líka næsta kynnskjóðin hafa það sama. Og í kvöld halda samtökin Stelpur rokka styrktartónleika í miðbænum til að safna fyrir alþjóðlegum ungmenna rokkbúðum í ágúst. Eva Björk Benediktsdóttir fréttamaður, hún á staðnum. Já, hér verið að undirbúa fyrir kvöldið og hjá mér Áslaug verkefnastýra. Áslaug, viltu segja mér frá verkefninu? Já, við erum að fara að telja í stærsta verkefni Stelpur rokka frá upphafi. En í ágúst þá koma hingað 100 ungmenni og hérna rokka með okkur í heila viku og ungmenni koma frá 10 mismunandi Evrópulöndum á vegum 10 evrópskra rokkbúða samtaka. Og við ætlum að skapa saman í heila viku og læra feminisma og jafnrétti og valdefla hvort annað bara í átt að jafnara samfélagi. Og hvernig verða tónleikarnir í kvöld? Þeir verða alveg frábæra. Við erum með Gróu, við erum með Rauðan, Bláskjá, gesti frá London sem ætla að koma að spila með okkur. Við erum með Varning til styrktar alþjóða rokkbúðunum. Þannig að þetta verður bara algjör stuði. Hvert er alltaf að koma? Akkurat og fáum að heyra aðeins í Gróu sem spila með okkur. Frá rokkandi stelpur þá ætlum við að huga að veðrinum, það breytileg átt gola eða kaldi bjartviðri og víða léttskýjað, engum norðan og vestanlands, en það má gera ráð fyrir síðdegisskúrum á Suðurlandi. Hiti verður á bilinu 8-14 stig svalast við austurströndina en hlýjast vestan til. Það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurfréttirnar hér rétt á eftir. En núna ætlum við að sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum kvöldsins. Framkvæmdastjóri KSÍ hefur vísað ummælum Björgvin Stefánssonar leikmanns karlaliðs KR í fótbolta til aganefndar sambandsins. Björgvin gæti átt yfir höfði sér leikmann vegna kynþáttafordóma. Englendingurinn Gary Martin og Íslandsmeistarar Vals í fótbolta karla hafa komist að samkomulagi starfslok framherjans. Og það hefur allt gengið á afturfótunum hjá Ólafíu Þórunni Kristinsdóttur og LPGA mótaröðin í golfi fyrstu tvo keppnisdagana. Ólafía komst ekki gegnum niðurskurum mótsins. Þá það helstu frétti kvöldsins. Gefa þarf eftir áformum mikla afkomu ríkissjóðs segir fjármálaráðherra sem ætlar að leggja til breytingar á fjármálastefnunni fyrir Alþingi. 40 milljörðum munar á nýjustu spá og áætlun. Theresa May tilkynnti í morgun hún ætlaði að segja af sér sem formaður breska í íhaldsflokksins en hún gegnir embætti forsætisráðherra þess eftirmaður hennar hefur verið kjörinn. Icelandair þarf að fella niður ríflega 200 flugferðir frá Keflavíkurflugvelli á tveimur mánuðum vegna max 8 þotanna sem fara líklega ekki í loftið fyrr en í haust. Afstaðan til landtöku byggða Ísraela í Palestínu stóra brotalínan í afstöðu almenning, segir stjórnmálafræðingur í Tel Aviv. Helmingur kjósenda ósáttur við stefnu stjórnvalda. Flugstöðin á Hólmavík nú í eigu sveitarfélagsins og hefur fengið nýtt hlutverk. Hún hýsir Brits, Lionsklúbin, jóka og samkomur eldriborgara. Já, þessum fréttatíma þar með lokið og það komið að íþróttum og veðri. Það næst fréttir hjá okkur í útvarpinu klukkan 10 í kvöld. Svo má alltaf finna nýjustu fréttirinn á rúf.is. Við viljum að segja þetta gott að sinni. Vonum að hafa það sem allra best helgina. Verið sæl.